Antes de comenzar, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita para seguir disfrutando de más poesía en voz. Bienvenido a este audiolibro dedicado a la obra poética de Antonio Machado. Considerado uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, Machado fue miembro destacado de la generación del 98, un grupo de escritores e intelectuales que reflexionaron profundamente sobre la identidad, la historia y el alma de España tras la crisis del 98. Su poesía se caracteriza por la sencillez expresiva, la hondura filosófica y una sensibilidad única hacia el paisaje, el paso del tiempo y la condición humana. Campos de Castilla es quizá su obra más representativa. A través de sus versos, Machado nos ofrece un retrato sobrio y conmovedor de la tierra castellana y de los hombres que la habitan. Pero también es un libro de búsqueda interior, de preguntas existenciales, de melancolía y esperanza. Cada poema de esta obra es una invitación a mirar con más profundidad, a escuchar el silencio del campo, a conectar con lo esencial. Acomódate, respira hondo y deja que la voz de Antonio Machado te acompañe en este viaje poético y humano. Proverbios y cantares. 1. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse, de sol y grana volar, bajo el cielo azul temblar, súbitamente y quebrarse. 2. ¿Para qué llamar caminos a los surcos del azar? Todo el que camina anda, como Jesús, sobre el mar. 3. A quien nos justifica nuestra desconfianza, llamamos enemigo, ladrón de una esperanza. Jamás perdona el necio si ve la nuez vacía, que dio a cascar al diente de la sabiduría. 4. Nuestras horas son minutos, cuando esperamos saber, y siglos cuando sabemos lo que se puede aprender. 5. Ni vale nada el fruto, cogido sin sazón, ni aunque te elogie un bruto, ha de tener razón. 6. De lo que llaman los hombres virtud, justicia y bondad, una mitad es envidia y la otra no es caridad. 7. Yo he visto garras fieras en las pulidas manos, conozco grajos mélicos y líricos marranos. El más truján se lleva la mano al corazón y el bruto más espeso se carga de razón. 8. En preguntar lo que sabes, el tiempo no has de perder. Y a preguntas sin respuesta, ¿quién te podrá responder? 9. El hombre a quien el hambre de la rapiña acucia, de ingénita malicia y natural astucia, formó la inteligencia y acaparó la tierra. Y aún la verdad proclama, supremo ardid de guerra. 10. La envidia de la virtud hizo a Caín criminal. Gloria a Caín, hoy el vicio es lo que se envidia más. 11. La mano del piadoso nos quita siempre honor, mas nunca ofende al darnos su mano el lidiador. Virtud es fortaleza, ser bueno es ser valiente. Escudo, espada y maza llevar bajo la frente, porque el valor honrado de todas armas viste, no solo para hiere y más que aguarda, embiste. Que la piqueta arruine y el látigo flagele, la fragua ablande el hierro, la lima pula y gaste, y que el buril burile, y que el cincel cincele.
la espada punce y hienda y el gran martillo aplaste. 12. Ojos que a la luz se abrieron, un día para después, ciegos, tornar a la tierra, hartos de mirar sin ver. 13. Es el mejor de los buenos, quien sabe que en esta vida todo es cuestión de medida. Un poco más, algo menos. 14. Virtud es la alegría que alivia el corazón. Más grave y desarruga el ceño de Catón. El bueno es el que guarda, cual venta del camino. Para el sediento, el agua; para el borracho, el vino. 15. Cantad conmigo en coro. Saber, nada sabemos. De arcano mar vinimos, a ignota mar iremos, y entre los dos misterios está el enigma grave. 3 arcas cierra una desconocida llave. La luz nada ilumina y el sabio nada enseña. ¿Qué dice la palabra? ¿Qué el agua de la peña? 16. El hombre es por natura la bestia paradójica, un animal absurdo que necesita lógica. Creó de nada un mundo y, su obra terminada, ya estoy en el secreto, se dijo, todo es nada. 17. El hombre solo es rico en hipocresía. En sus 10.000 disfraces para engañar confía. Y con la doble llave que guarda su mansión, para la ajena hace ganzúa de ladrón. 18. Ah, cuando yo era niño, soñaba con los héroes de la Ilíada. Áyax era más fuerte que Diomedes, Héctor más fuerte que Áyax, y Aquiles el más fuerte, porque era el más fuerte. Inocencias de la infancia. Ah, cuando yo era niño, soñaba con los héroes de la Ilíada. 19. El cascanueces vacías, colón de 100 vanidades, vive de supercherías que vende como verdades. 20. Teresa, alma de fuego, Juan de la Cruz, espíritu de llama. Por aquí hay mucho frío, padres. Nuestros corazoncitos de Jesús se apagan. 21. Ayer soñé que veía a Dios y que a Dios hablaba, y soñé que Dios me oía. Después soñé que soñaba. 22. Cosas de hombres y mujeres, los amoríos de ayer, casi los tengo olvidados, si fueron alguna vez. 23. No extrañéis, dulces amigos, que esté mi frente arrugada. Yo vivo en paz con los hombres y en guerra con mis entrañas. 24. De 10 cabezas, 9 embisten y una piensa. Nunca extrañéis que un bruto se descuerne luchando por la idea. 25. Las abejas de las flores sacan miel y melodía. Del amor, los ruiseñores, Dante y yo, perdón, señores, trocamos, perdón, Lucía. El amor en teología. 26. Poned sobre los campos un carbonero, un sabio y un poeta. Veréis cómo el poeta admira y calla. El sabio mira y piensa. Seguramente el carbonero busca las moras o las setas. Llevadlos al teatro, y solo el carbonero no bosteza. Quien prefiere lo vivo a lo pintado es el hombre que piensa, canta o sueña. El carbonero tiene llena de fantasías la cabeza. 27. ¿Dónde está la utilidad
de nuestras utilidades, volvamos a la verdad. Vanidad de vanidades. 28. Todo hombre tiene dos batallas que pelear. En sueños lucha con Dios y despierto con el mar. 29. Caminante, son tus huellas, el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino, y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. 30. El que espera desespera, dice la voz popular. ¡Qué verdad tan verdadera! La verdad es lo que es, y sigue siendo verdad, aunque se piense al revés. 31. Corazón, ayer sonoro. ¿Ya no suena tu monedilla de oro? Tu alcancía, antes que el tiempo la rompa, se irá quedando vacía. Confiemos en que no será verdad nada de lo que sabemos. 32. Oh fe del meditabundo, oh fe después del pensar. Solo si viene un corazón al mundo, rebosa el vaso humano y se hincha el mar. 33. Soñé a Dios como una fragua de fuego que ablanda el hierro, como un forjador de espadas, como un bruñidor de aceros que iba firmando en las hojas. De luz, libertad, imperio. 34. Yo amo a Jesús que nos dijo, cielo y tierra pasarán. Cuando cielo y tierra pasen, mi palabra quedará. ¿Cuál fue, Jesús, tu palabra? ¿Amor? ¿Perdón? ¿Caridad? Todas tus palabras fueron una palabra. Velad. 35. Hay dos modos de conciencia. Una es luz y otra paciencia. Una estriba en alumbrar un poquito el hondo mar. Otra en hacer penitencia con caña o red y esperar el pez como pescador. Dime tú, ¿cuál es mejor? Conciencia de visionario que mira en el hondo acuario peces vivos, fugitivos, que no se pueden pescar, o esta maldita faena de ir arrojando a la arena, muertos los peces del mar. 36. Fe empirista, ni somos ni seremos. Todo nuestro vivir es emprestado, nada trajimos, nada llevaremos. 37. ¿Dices que nada se crea? No te importe. Con el barro de la tierra, haz una copa para que beba tu hermano. 38. ¿Dices que nada se crea? Alfarero, a tus cacharros. Haz tu copa y no te importe si no puedes hacer barro. 39. Dicen que el ave divina, trocada en pobre gallina, por obra de las tijeras de aquel sabio profesor, fue Kant un esquilador de las aves altaneras, toda su filosofía, un sport de cetrería. Dicen que quiere saltar las tapias del corralón y volar otra vez hacia Platón. Hurra, sea, feliz será quien lo vea. 40. Sí, cada uno y todos sobre la tierra iguales. El ómnibus que arrastran dos pencos matalones. Por el camino, a tumbos, hacia las estaciones. El ómnibus completo de viajeros banales,
y en medio un hombre mudo, hipocondríaco, austero, a quien se cuentan cosas y a quien se ofrece vino. Y allá, cuando se llegue, descenderá un viajero, no más, o habránse todos quedado en el camino. 41. Bueno, es saber que los vasos nos sirven para beber. Lo malo es que no sabemos para qué sirve la sed. 42. ¿Dices que nada se pierde? Si esta copa de cristal se me rompe, nunca en ella beberé, nunca jamás. 43. Dices que nada se pierde, y acaso dices verdad, pero todo lo perdemos, y todo nos perderá. 44. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar. Pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. 45. Morir, caer como gota de mar en el mar inmenso, o ser lo que nunca he sido. Uno sin sombra y sin sueño, un solitario que avanza, sin camino y sin espejo. 46. Anoche soñé que oía a Dios gritándome, alerta. Luego era Dios quien dormía, y yo gritaba, ¡despierta! 47. 4 cosas tiene el hombre que no sirven en la mar: ancla, gobernalle y remos, y miedo de naufragar. 48. Mirando mi calavera, un nuevo Hamlet dirá: he aquí un lindo fósil de una careta de carnaval. 49. Ya noto, al paso que me torno viejo, que en el inmenso espejo, donde orgulloso me miraba un día, era el azogue lo que yo ponía. Al espejo del fondo de mi casa, una mano fatal va rayando el azogue y todo pasa, por él como la luz por el cristal. 50. Nuestro español bosteza. ¿Es hambre? ¿Sueño? ¿Hastío? Doctor, ¿tendrá el estómago vacío? El vacío es más bien en la cabeza. 51. Luz del alma, luz divina. Faro, antorcha, estrella, sol. Un hombre a tientas camina. Lleva a la espalda un farol. 52. Discutiendo están 2 mozos. Si a la fiesta del lugar, irán por la carretera, o a campo traviesa irán. Discutiendo y disputando, empiezan a pelear, ya con las trancas de pino. Furiosos golpes se dan, ya se tiran de las barbas, que se las quieren pelar. Ha pasado un carretero, que va cantando un cantar, Romero para ir a Roma. Lo que importa es caminar a Roma por todas partes. Por todas partes se va. 53. Ya hay un español que quiere vivir y a vivir empieza, entre una España que muere y otra España que bosteza. Españolito, que vienes. Al mundo te guarde Dios. Una de las 2 Españas ha de helarte el corazón. Parábolas. 1. Era un niño que soñaba. Un caballo de cartón. Abrió los ojos el niño, y el caballito no vio. Con un caballito blanco, el niño volvió a soñar, y por la crin lo cogía. Ahora no te escaparás. Apenas lo hubo cogido, el niño se despertó. Tenía el puño cerrado. El caballito voló.
Quedóse el niño muy serio, pensando que no es verdad. Un caballito soñado, y ya no volvió a soñar, pero el niño se hizo mozo, y el mozo tuvo un amor, y a su amada le decía: ¿tú eres de verdad o no? Cuando el mozo se hizo viejo, pensaba: todo es soñar. El caballito soñado y el caballo de verdad. Y cuando vino la muerte, el viejo a su corazón preguntaba: ¿tú eres sueño? ¿Quién sabe si despertó? 2. A de Vicente Ciurana. Sobre la limpia arena, en el Tartesio llano, por donde acaba España y sigue el mar, hay dos hombres que apoyan la cabeza en la mano. Uno duerme y el otro parece meditar. El uno, en la mañana de tibia primavera, junto a la mar tranquila, ha puesto entre sus ojos y el mar que reverbera los párpados que borran el mar en la pupila, y se ha dormido y sueña con el pastor Proteo, que sabe los rebaños del marino guardar, y sueña que le llaman las hijas de Nereo, y ha oído a los caballos de Poseidón hablar. El otro mira al agua, su pensamiento flota. Hijo del mar, navega o se pone a volar. Su pensamiento tiene un vuelo de gaviota, que ha visto un pez de plata en el agua saltar, y piensa: ¿es esta vida una ilusión marina, de un pescador que un día ya no puede pescar? El soñador ha visto que el mar se le ilumina, y sueña que es la muerte una ilusión del mar. 3. Érase de un marinero, que hizo un jardín junto al mar, y se metió a jardinero. Estaba el jardín en flor, y el jardinero se fue por esos mares de Dios. 4. Consejos. Sabe esperar, aguarda que la marea fluya. Así en la costa un barco, sin que el partir te inquiete. Todo el que aguarda sabe que la victoria es suya, porque la vida es larga y el arte es un juguete. Y si la vida es corta y no llega la mar a tu galera, aguarda sin partir y siempre espera, que el arte es largo y además no importa. 5. Profesión de fe. Dios no es el mar, está en el mar. Riela como luna en el agua o aparece como una blanca vela. En el mar se despierta o se adormece. Creó la mar y nace, de la mar cual la nube y la tormenta. Es el criador y la criatura lo hace. Su aliento es alma, y por el alma alienta. Yo he de hacerte, mi Dios, cual tú me hiciste. Y para darte el alma que me diste, en mí te he de crear, que el puro río de caridad que fluye eternamente, fluya en mi corazón. Seca, Dios mío, de una fe sin amor la turbia fuente. 6. El Dios que todos llevamos, el Dios que todos hacemos, el Dios que todos buscamos y que nunca encontraremos. 3 dioses o 3 personas, del solo Dios verdadero. 7. Dice la razón: busquemos la verdad, y el corazón: vanidad. La verdad ya la tenemos. La razón: hay quien alcanza. La verdad, el corazón: vanidad. La verdad es la esperanza. Dice la razón: tú mientes. Y contesta el corazón: quien miente eres tú. Razón, que dices lo que no sientes. La razón: jamás podremos entendernos, corazón. El corazón: lo veremos.
8. Cabeza meditadora. Qué lejos se oye el zumbido de la abeja libadora. Echaste un velo de sombra sobre el bello mundo y vas creyendo ver porque mides la sombra con un compás. Mientras la abeja fabrica, melifica, con jugo de campo y sol, yo voy echando verdades que nada son vanidades al fondo de mi crisol, del amar al precepto, del precepto al concepto, del concepto a la idea. Oh, la linda tarea, de la idea al amar y otra vez a empezar. Mi bufón. El demonio de mis sueños ríe con sus labios rojos, sus negros y vivos ojos, sus dientes finos, pequeños, y jovial y picaresco, se lanza a un baile grotesco, luciendo el cuerpo deforme y su enorme joroba. Es feo y barbudo, y chiquitín y panzudo. Yo no sé por qué razón, de mi tragedia, bufón, te ríes, mas tú eres vivo, por tu danzar sin motivo. Elogios a don Francisco Giner de los Ríos. Como se fue el maestro, la luz de esta mañana me dijo: van 3 días, que mi hermano Francisco no trabaja. ¿Murió? Solo sabemos que se nos fue por una senda clara, diciéndonos: hacedme un duelo de labores y esperanzas. Sed buenos y no más, sed lo que he sido. Entre vosotros, alma, vivid. La vida sigue. Los muertos mueren y las sombras pasan. Lleva quien deja y vive el que ha vivido. Yunques sonad, enmudeced campanas. Y hacia otra luz más pura partió el hermano de la luz del alba, del sol de los talleres, el viejo alegre de la vida santa. Oh sí, llevad, amigos, su cuerpo a la montaña, a los azules montes del ancho Guadarrama. Allí hay barrancos hondos, de pinos verdes donde el viento canta. Su corazón repose bajo una encina casta, en tierra de tomillos donde juegan mariposas doradas. Allí el maestro un día soñaba un nuevo florecer de España. Baeza, 21 de febrero de 1915. Al joven meditador José Ortega y Gasset. A ti, Laurel y Yedra, coronente, dilecto, de Sofía, arquitecto, cincel, martillo y piedra, y masones te sirvan, las montañas, de Guadarrama frío, te brinden el azul de sus entrañas, meditador de otro escorial sombrío, y que Felipe austero, al borde de su regia sepultura, asome a ver la nueva arquitectura, y bendiga la prole de Lutero. A Xavier Valcarce, en el intermedio de la primavera, Valcarce, dulce amigo, si tuviera la voz que tuve antaño, cantaría el intermedio de tu primavera, porque aprendiz he sido de ruiseñor un día, y el rumor de tu huerto entre las flores, el agua oculta corre, pasa y suena, por acequias, regatos y atanores, y el inquieto bullir de tu colmena, y esa doliente juventud que tiene ardores de faunalías, y que pisando viene
la huella a mis sandalias. Mas hoy será porque el enigma grave me tentó en la desierta galería y abrí con una diminuta llave el ventanal del fondo que da a la mar sombría. Será porque se ha ido quien asentó mis pasos en la tierra, y en este nuevo ejido, sin rubia mies, la soledad me aterra. No sé, Valcarce, mas cantar no puedo. Se ha dormido la voz en mi garganta, y tiene el corazón un salmo quedo. Ya solo reza el corazón, no canta. Mas hoy, Valcarce, como un fraile viejo, puedo hacer confesión, que es dar consejo, en este día claro, en que descansa tu carne de quimeras y amoríos. Así en amplio silencio se remansa el agua bullidora de los ríos. No guardes en tu cofre la galana, veste dominical el limpio traje para llenar de lágrimas mañana, la mustia seda y el marchito encaje. Si no viste, Valcarce, dulce amigo, gala de fiesta para andar contigo, y cíñete la espada rutilante y lleva tu armadura, el peto de diamante, debajo de la blanca vestidura. ¿Quién sabe? ¿Acaso tu domingo sea la jornada guerrera y laboriosa, el día del Señor que no reposa, el claro día en que el Señor pelea? Mariposa de la Sierra, a Juan Ramón Jiménez, por su libro Platero y yo. Mariposa de la Sierra, a Juan Ramón Jiménez, por su libro Platero y yo. ¿No eres tú, mariposa, el alma de estas sierras solitarias, de sus barrancos hondos y de sus cumbres agrias, para que tú nacieras con su varita mágica? A las tormentas de la piedra un día mandó callar un hada y encadenó los montes, para que tú volaras, anaranjada y negra, morenita y dorada, mariposa montés sobre el romero, plegadas las alillas o voltarias, jugando con el sol o sobre un rayo de sol crucificadas, mariposa montés y campesina, mariposa serrana. Nadie ha pintado tu color, tú vives tu color y tus alas. En el aire, en el sol, sobre el romero, tan libre, tan salada, que Juan Ramón Jiménez pulse por ti su lira franciscana. Sierra de Cazorla, 28 de mayo de 1915. Desde mi rincón, a Azorín con motivos del libro Castilla. Elogios. Con este libro de melancolía, toda Castilla a mi rincón me llega. Castilla la gentil y la bravía, la parda y la manchega. Castilla, España de los largos ríos, que el mar no ha visto y corre hacia los mares. Castilla de los páramos sombríos, Castilla de los negros encinares, labriegos transmarinos y pastores, trashumantes, arados y merinos, labriegos con talante de señores, pastores del color de los caminos, Castilla de grasientos peñascales, pelados serrijones, barbechos y trigales, malezas y cambrones, Castilla azafranada y polvorienta, sin montes, de arreboles purpurinos, Castilla visionaria y soñolienta, de llanuras, viñedos y molinos, Castilla, hidalgos de semblante enjuto, rudos jaques y orondos bodegueros, Castilla, trajinantes y arrieros,
de ojos inquietos de mirar astuto, mendigos rezadores y frailes pordioseros, boteros, tejedores, arcadores, peraíles, chicarreros, lechuzos y rufianes, fulleros y trujanes, caciques y tahúres y logreros, o venta de los montes, Fuencebada, Fonfría, Oncala, Manzanal, Robledo, mesón de los caminos y posada, de Esquivias, Salas, Almazán, Olmedo, la ciudad diminuta y la campana, de las monjas que tañe, cristalina, oh dueña Doñeguil tan de mañana, y amor de Juan Ruiz a doña Endrina, las comadres, Gerarda y Celestina, los amantes, Fernando y Dorotea, oh casa, oh huerto, oh sala silenciosa, oh divino basar en donde posa sus dulces ojos verdes Melibea, oh jardín de cipreses y rosales, donde Calisto ensimismado piensa que tornan con las nubes inmortales las mismas olas de la mar inmensa, y este hoy que mira ayer, y este mañana que nacerá tan viejo, y esta esperanza vana de romper el encanto del espejo, y esta agua amarga de la fuente ignota, y este filtrar la gran hipocondría de España siglo a siglo y gota a gota, y este alma de Azorín, y este alma mía, que está viendo pasar bajo la frente de una España la inmensa galería, cual pasa del ahogado en la agonía, todo su ayer, vertiginosamente, basta. Azorín, yo creo, en el alma sutil de tu Castilla, y en esa maravilla de tu hombre triste del balcón que veo, siempre añorar la mano en la mejilla, contra el gesto del persa que azotaba la mar con su cadena, contra la flecha que el tahúr tiraba, al cielo, creo en la palabra buena, desde un pueblo que ayuna y se divierte, ora y eructa, desde un pueblo impío, que juega al mus, de espaldas a la muerte. Creo en la libertad y en la esperanza, y en una fe que nace cuando se busca a Dios y no se alcanza, y en el Dios que se lleva y que se hace. Envío. Oh tú, Azorín, que de la mar de Ulises viniste al ancho llano, en donde el gran Quijote, el buen Quijano, soñó con Esplandianes y Amadises. Buen Azorín, por adopción manchego, que guardas tu alma ibera, tu corazón de fuego, bajo el recio almidón de tu pechera, un poco libertario, de cara a la doctrina. Admirable Azorín, el reaccionario, por asco de la greña jacobina. Pero tranquilo, varonil, la espada, ceñida a la cintura, y con su santo rencor acicalada, sereno en el umbral de tu aventura. Oh tú, Azorín, escucha, España quiere surgir, brotar, toda una España empieza, y ha de helarse en la España que se muere, ha de ahogarse en la España que bosteza. Para salvar la nueva epifanía, hay que acudir, ya es hora, con el hacha y el fuego al nuevo día. Oye cantar los gallos de la aurora. Baeza, 1913. Una España joven. Fue un tiempo de mentira, de infamia. A España toda, la malherida España, de carnaval vestida. Nos la pusieron, pobre y escuálida y beoda, para que no acertara la mano con la herida,
Fue ayer. Éramos casi adolescentes. Era, con tiempo malo, encinta de lúgubres presagios, cuando montar quisimos en pelo una quimera, mientras la mar dormía, ahita de naufragios. Dejamos en el puerto la sórdida galera, y en una nave de oro nos plugo navegar hacia los altos mares sin aguardar ribera, lanzando velas y anclas y gobernalle al mar. Ya entonces, por el fondo de nuestro sueño, herencia de un siglo que vencido sin gloria se alejaba, un alba entrar quería, con nuestra turbulencia, la luz de las divinas ideas batallaba, mas cada cual el rumbo siguió de su locura. Agilitó su brazo, acreditó su brío, dejó como un espejo bruñida su armadura, y dijo: el hoy es malo, pero el mañana es mío, y es hoy aquel mañana de ayer, y España toda, con sucios oropeles de carnaval vestida, aún la tenemos, pobre y escuálida y beoda, mas hoy de un vino malo, la sangre de su herida. Tú, juventud más joven, si de más alta cumbre, la voluntad te llega, irás a tu aventura, despierta y transparente a la divina lumbre, como el diamante clara, como el diamante pura. Enero 1914. España en paz. Baeza, 10 de noviembre de 1914. En mi rincón moruno, mientras repiquetea el agua de la siembra bendita en los cristales, yo pienso en la lejana Europa que pelea el fiero norte, envuelto en lluvias otoñales, donde combaten galos, ingleses y teutones, allá en la vieja Flandes, y en una tarde fría, sobre jinetes, carros, infantes y cañones, pondrá la lluvia el velo de su melancolía, envolverá la niebla el rojo expoliario, sordina gris al férreo claror del campamento. Las brumas de la Mancha caerán como un sudario de la flamenca duna sobre el fangal sangriento. Un César ha ordenado las tropas de Germania contra el francés avaro y el triste moscovita, y osó hostigar la rubia pantera de Britania. Medio planeta en armas contra el teutón milita. Señor, la guerra es mala y bárbara. La guerra, odiada por las madres, las almas entigrece. Mientras la guerra pasa, ¿quién sembrará la tierra? ¿Quién segará la espiga que junio amarillece? Albión acecha y caza las quillas en los mares. Germania arruina templos, moradas y talleres. La guerra pone un soplo de hielo en los hogares, y el hambre en los caminos, y el llanto en las mujeres. Es bárbara la guerra, y torpe y regresiva, porque otra vez a Europa esta sangrienta racha, que ciega el alma y esta locura acometiva, porque otra vez el hombre de sangre se emborracha. La guerra nos devuelve las podres y las pestes, del ultramar cristiano, el vértigo de horrores, que trajo Atila a Europa con sus feroces huestes, las hordas mercenarias, los púnicos rencores. La guerra nos devuelve los muertos milenarios, de cíclopes, centauros, Heracles y Teseos. La guerra resucita los sueños cavernarios del hombre con peludos mamutes giganteos. Y bien, el mundo en guerra, y en paz España sola. Salud, oh buen Quijano, por si este gesto es tuyo, yo te saludo. Salve, salud,
paz española, si no eres paz cobarde, sino desdén y orgullo. Si eres desdén y orgullo, valor de ti. Si bruñes, en esa paz, valiente, la enmohecida espada, para tenerla limpia, sin tacha, cuando empuñes, el arma de tu vieja panoplia arrinconada, si pules y acicalas tus hierros para, un día, vestir de luz y erguida. Heme aquí, pues, España, en alma y cuerpo, toda para una guerra mía. Heme aquí, pues, vestida para la propia hazaña. Decir, para que diga quien oiga. Es voz, no es eco. El buen manchego habla palabras de cordura. Parece que el hidalgo amojamado y seco entró en razón y tiene espada a la cintura. Entonces, paz de España, yo te saludo. Si eres vergüenza humana de esos rencores cabezudos con que se matan miles de avaros mercaderes sobre la madre tierra que los parió desnudos. Si sabes cómo Europa entera se anegaba en una paz sin alma, en un afán sin vida, y que una calentura cruel la aniquilaba, que es hoy la fiebre de esta pelea fratricida. Si sabes que esos pueblos arrojan sus riquezas al mar y al fuego, todos, para sentirse hermanos, un día ante el divino altar de la pobreza, gabachos y tudescos, latinos y britanos, entonces, paz de España. También yo te saludo, y a ti, la España fuerte. Sí, en esta paz bendita, en tu desdeño esculpes, como sobre un escudo, dos ojos que avizoran y un ceño que medita. Baeza, 10 de noviembre de 1914. Esta leyenda en sabio romance campesino. A propósito de Flor de Santidad, novela milenaria por don Ramón del Valle Inclán. Esta leyenda en sabio romance campesino, ni arcaico ni moderno, por Valle Inclán escrita, revela en los halagos de un viento vespertino la santa flor de alma que nunca se marchita. Es la leyenda campo y campo, un peregrino que vuelve solitario de la sagrada tierra donde Jesús morara. Camina sin camino entre los agrios montes de la galaica sierra, hilando silenciosa la rueca a la cintura, adega, en cuyos ojos la llama azul fulgura, de la piedad humilde, en el romero ha visto, al declinar la tarde, la pálida figura, la frente gloriosa de luz y la amargura de amor que tuvo un día el Salvador, Don Cristo. Al maestro Rubén Darío, este noble poeta que ha escuchado los ecos de la tarde y los violines del otoño en Verlaine, y que ha cortado las rosas de Ronsard en los jardines de Francia, hoy, peregrino de un ultramar de sol, nos trae el oro de su verbo divino. Salterios del lor vibran en coro. La nave bien guarnida, con fuerte casco y acerada prora, de viento y luz la blanca vela henchida, surca, pronta a arribar, la mar sonora. Y yo le grito, ¡salve!, a la bandera flamígera que tiene esta hermosa galera, que de una nueva España
a España viene. A la muerte de Rubén Darío, 1916. Si era toda en tu verso, la armonía del mundo, ¿dónde fuiste, Darío? La armonía a buscar, jardinero de Hesperia, ruiseñor de los mares, corazón asombrado de la música astral. Te ha llevado Dionisio de su mano al infierno, y con las nuevas rosas triunfantes volverás. Te han herido buscando la soñada Florida, la fuente de la eterna juventud. Capitán, que en esta lengua madre la clara historia quede. Corazones de todas las Españas, llorad. Rubén Darío ha muerto en sus tierras de oro. Esta nueva nos vino atravesando el mar. Pongamos, españoles, en un severo mármol, su nombre, flauta y lira, y una inscripción no más. Nadie esta lira pulse, si no es el mismo Apolo. Nadie esta flauta suene, si no es el mismo Pan. 1916. A Narciso Alonso Cortés, poeta de Castilla. Tus versos me han llegado a este rincón manchego, regio presente en arcas de rica taracea, que guardan entre ramos de castellano espliego, narcisos de Citeres y lirios de Judea. En tu árbol viejo anida un canto adolescente del ruiseñor de antaño, la dulce melodía, poeta, que declaras arrugas en tu frente. Tu musa es la más noble, se llama todavía al corazón del hombre con red sutil. Envuelve el tiempo como niebla de río, una arboleda. No mires, todo pasa, olvida, nada vuelve. Y el corazón del hombre se angustia, nada queda. El tiempo rompe el hierro y gasta los marfiles, con limas y barrenas, buriles y tenazas. El tiempo lanza obreros a trabajar febriles, enanos con punzones y cíclopes con mazas. El tiempo lame y roe, y pule y mancha y muerde. Socava el alto muro, la piedra agujerea, apaga la mejilla y abrasa la hoja verde. Sobre las frentes cava los surcos de la idea. Pero el poeta afronta el tiempo inexorable, como David al fiero gigante filisteo. De su armadura busca la pieza vulnerable y quiere obrar la hazaña, a que no osó Teseo. Vencer al tiempo quiere. Al tiempo hay un seguro donde afincar la lucha. ¿Quién lanzará el venablo que cace esa alimaña? Se sabe de un conjuro que ahuyente ese enemigo, como la cruz al diablo. El alma vence. La pobre Cenicienta, que en este siglo vano, cruel, empedernido, por esos mundos vaga, escuálida y hambrienta, al ángel de la muerte y al agua del olvido. Su fortaleza opone al tiempo, como el puente, al ímpetu del río, sus pétreos tajamares, bajo ella el tiempo lleva,
bramando su torrente, sus aguas cenagosas, huyendo hacia los mares. Poeta, el alma solo es ancla en la ribera, dardo cruel y doble escudo adamantino, y en el diciembre helado, rosal de primavera, y el sol del caminante y sombra del camino. Poeta, que declaras arrugas en tu frente, tu noble verso sea más joven cada día, que en tu árbol viejo suene el canto adolescente del ruiseñor eterno, la dulce melodía. Venta de Cárdenas, 24 de octubre de 1914. Mis poetas. El primero es Gonzalo de Berceo, llamado Gonzalo de Berceo, poeta y peregrino, que yendo en romería, acaeció en un prado, y a quien los sabios pintan, copiando un pergamino, trovó a Santo Domingo, trovó a Santa María y a San Millán, y a San Lorenzo y Santa Oria, y dijo: mi dictado non es de juglaría, escrito lo tenemos, es verdadera historia. Su verso es dulce y grave, monótonas hileras de chopos invernales en donde nada brilla, renglones como surcos en pardas sementeras, y lejos las montañas azules de Castilla. Él nos cuenta el repaire del romero cansado, leyendo en santorales y libros de oración, copiando historias viejas, nos dice su dictado, mientras le sale afuera la luz del corazón. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.